الحمد لله الذي أعز العلم والعلماء وأخزى الكفرة والأشقياء، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Tamam ulamaye keram ókkol, tullab ókkolor hañsé ekkán mesej foóñsaito mone hoódde. Yiántu hoek din óite loiyóre zekkán touhine ulamar befare alosona soler, eçé manúic dui forik ói giyé goi. Kessú manúic ókkol ulamaye keram ókkolore touhin goijjé dé yíanor fotibad loibolla ba zará touhin goijjé taráre touba gorí firi aibolla endilla ekkán planor mazé asé. Ar kessú maincé nosíhat goré fam fam gorí, cíkkito manúic ókkol, duniyabi lebelor cíkkito manúic ókkol, yían ekkán ettor hotá óiye né, ulamaye keram ókkolottún ítarare parsonal báfe hoitó bóli noóito né, ettor miting gorá foré néki, eén gorá foré néki, endilla hodún kessú manúic hotá hoódde asé, social midiyar mazé hoór, eéne hárejor mazé hoór. Asóle báiyain, hók adde batalor dormiyanor mazé musáraa jong hoóde yían boóut lamba ekkán hutta, boóut lamba ekkán ham. Hár douror mazé, hár zomanar mazé hók adde batel loiyóre mukabela óiye, bóli dóradóri óiye. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamor yíantu cúru. Añárar Sayyidul Ambiya janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam batel loiyóre hodún foijjonto mukabela goijjé, nizor háyator céc foijjonto batel loi mukabela gorár mazé accíl. Toi yíantu ulamaye keram ókkol batel loiyóre mukabelar mazé nái dé, ulamaye keram ókkolor haz cúde boyanor maiddome céc gorí de, fotuwar maiddome hótom gorí de, nosíhator maiddome hótom gorí de, fiilor mazé lamiyóre honó ekkán dase haz goré de nái. Córiyotor mazé ekkán kanun asé, esla. Ze maincé esla nobuzé, íte eslar hotá hoó. Hoóde tará parsonal báfe hoitó bóli noóito né, esla gorí noóito né. Esla adde fasad. Dui kisímma fasad. Fasade amali, fasade kouli. Eslaró dui kisím. Eslahe kouli, eslahe feeli. Fasade kouli, fasade feeli. Fasade koulir esla, eslahe kouli ówa foribó. Fasade feelir esla, eslahe feeli ówa foribó. Yián óil Islamor kanun. Sarek suri goijjé, fasade feeli. Ítare esla gorédde Islame, eslahe feeli, át haçi féla, eslahe feeli. Zena goijjé, fasade feeli. Ítare yián esla gorédde, eslahe feeli. Ítare fattór mar, dura mar. Kotol goijjé ezzon ar ezzonoré, amadan, begaire hók, fasade feeli, yíanor esla edde, eslahe feeli, ítareyó kotol goró. Ehón ziín Islam loi esteheza gorá, din loi esteheza gorá, ulamaye keram ókkol loi esteheza gorá, iínoré Islam dormoye ettór ekkán hótara mahasus goijjé dé, ziyánor dara manúic íbaré Allah Robbul Alamin córiyotor kanune Islamottú hárej gorí diyé. Hárej anil Islam. Halalud dam wal mal. Zodi touba goríbolla mouka diba de, touba no goré dóile, touba goríbolla mouka hoóñtte de, Cáteme Rosul asé, murted asé, murtedor touba hoóñtte kobul óibo, hoóñtte kobul noóibo, iín tat batatar hát guccí uddá no zane, mogor te iín loi hotá hoó cúru goijjé. Hóde yián ekkán ettarán hátun, ettarán dase hotá óil néki, añáre muúntu dekíle faiba, fissá saileyó faiba, eén faiba, yián tattú honó hotáiye no. Allar nobi hádisor mazé hoiyé dé, munafekolla bóli guná hóde íba hottór jinis, Sadaron jinis, nakor matár mazé uggúa masi foiccé, ekkená gorí urai diyé, honó hotá nái. Muúmenolla guná hoóde íba hottór hotá mahasus goré, guñça uggúa faáror nise te boiccé, tar faár uggúa matár uore aiyóre forer gái, héttor mahasus goré. Social mediar mazé ettór hotá óiye né ki hoódde, íte guná hottór óiye de yián sinné né, íte hárej anil Islam óiye de yián sinné né, ítar bou tar nekáttu báñgi giyé de yián sinné né, íte zodi tayeb nóiyoré moille musolmanor hoborostánot diya no zaibo de yián te hoi fare né, íte zodi tayeb nóiyoré moille ítattu tar musolman ókkole miras no faibo de yián te hoi fare né, íte zodi morot, ítar zodi honó attiyo sózon moille ítarattú miras no faibo de yián dase hoi fare né, íte zodi tayeb nóiyoré more, íte khalidan mukhalladan finnar, hámica jahannamot táibo de yián te hoi fare né? Ettóran guná, ettóran hamolla ke edún mater, manúic de cóñço añ hoór, manúic cóñço mogor hammán beci dhoóñr. Ham hodún dhoóñr óiye, ek lombor Islamottú neeli giyé goi, ditiyo lombor manúic íba halalud dome wal mal, titiyo lombor mazé manúic íbar bou sára ói giyé goi, sóta lombor mazé íba tayeb nóiyoré morot dóile jonazar nomás fora no zaibo, fañs lombor mazé íbare musolmanor hoborostánor mazé diya no zaibo, só lombor mazé zaiyóre manúic íba abadul abad jahannamot tákibo de ettór ekkán gunáre, yián ekkán ham óiye né ki? Ulamaye keram ókkole ejlas goródde íba ettór kiyólla goródde, ulamaye keram ókkole no buzér. 12 bosór fonná foriyóre dase ulamaye keram ókkole no buzé, 12 bosór rikcá solaiyadde, garí solaiyóre ál goríyore tuñí buzódde né ki? Cóñço gale boro hotá hoó thík no. Esteheza, gail hoóde yíanor mazé esteheza asé. Allah esposto bacár mazé hoódde, zará yían ettór ham óiye né ki hoódde íte ekká cúndor gorí fún. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. Allah formadde, Mokkar mazé hodún munafikin ókkol accíl, nobir loi esteheza goróiya, din loi esteheza goróiya, Alkuran loi esteheza goróiya, ítararé hoódde tuáñra Allar loi, ar Allar Rosúl loi, ayat loi tháththai goródde né ki, gali gulus goródde né ki? La, ítara hoódde, no, no, añára ekkána gorí fañsai gorídde. لا تعتذروا, bahana no goris, قد كفرتم بعد إيمانكم, iman anonor baade beiman ói giyós goi diya. Ze ulamaye keram ókkolore gail diyé, esteheza asé gailor mazé, íte age musolman accíl dóileyó, íte Islam dormottú neeli giyé goi, íte kafer ói giyé goi, الكفر الأكبر. السيف المسلول على شاتم الرسول, Cékul Islam Ibne Taimiyar kitab ibár mazé esposto bábe onora só. Islamor estadi goró. Etolla ulamaye keram ókkol, tullab ólor ekkán hotá hoitam saidde, añárattú jinis ín muúmikká haiye haiye foribó. استهزاء العلماء، استهزاء بالدين، استهزاء بالقرآن، توهين العلماء، توهين رسالة، توهين علماء، توهين دين, ín beggún añáttu añát tákibo. Etolla añára onora beggúnottún muttafik óiyoré, e nastik ókkol ín zodi touba gorí Islam dormor mazé aiccé dóile, Allah tará rahám goijjé, añáraó beggúne maf gorí diyum. Kintu touba gorí nuaiyóre zodi hód tejawuzi goródde óile, Islam dormor loi biyadofi goródde óile, ulamaye keram ókkol loi biyadofi goródde óile, Allar Rosúl loi biyadofi goijjé manúic íba, Islam loi biyadofi goijjé, din dormo loi biyadofi goijjé, íte ulamaye keram ókkolor ducmon no, Allah, Allar dasore Rosúlor ducmon, íte guñça Islam dormor ducmon. Manúic ínore zebáfe eslar fotór mazé ana fore, kanuni cókole zebáfe manúic ínore ziyán gorá fore, yían añára beggún yían anjam diyum incállah. Beggún estekamotор sáte muúmikká zene Islam loi, ulamaye keram ókkol loi, din loi, endilla esteheza, thattha, gali gulus goríbolla honíkkattú sáhos foida no, dilor mazé kolfona uddá nuaiyé. Ulamaye keram ókkol dekíle Hozorot Umorore dekí fán lage de, ulamaye keram ókkolore dekíle Khaled ibne Wolidore dekí fán lage de, Saad ibne Abi Wakkasore dekí fán lage de, endilla ekkán mahul añárattú ana foribó. Yíanor main point óilde añára beggún ettefakor mazé aiyí, ettehador mazé aiyí, ek sóutor mazé aiyí, añára beggún dase miliyóre endilla dormor biruddé ze honíkka ekkán dhoóñr dhoóñr ham goríbo, íinore añára Islami rul loiyóre, kanuni rul loiyóre, ziyánore zendilla gorí hól gorá fore, añára incállah beggún endilla gorí dase hól goríbolla beggún razi táki. Allah añára beggúnore milizuli tákibolla bóliyóre, Islam birodí ham gorédde ínolla bóliyóre, holla diya foille di, jan diya foille di, mal diya foille di, aró ziyán diya fore yían diyóre, Islam thiki táke, thiki rakíbolla cesta goijjúm. Añára Islamor izzotolla moriyum, Islamor izzotolla basiyum. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Ayat ibár mazé Allah pake azim hotá hoiyé, añár nomaz, إن صلاتي, añár hóc, ونسكي, ومحياي ومماتي, añár mora de zita Allah Rabbul Alaminolla, ortát Islam dormolla. Yáni Islam dormolla basa foille basiyum, Islam dormolla mora foredde óile añára dase moriyum, aró za gora fore yián goriyum. Allah pake Islamor hátere, Islamor bokat de rakálla buliyóre, añárattu zetúnot ziyán gora fore, yián goríbolla beggúnore toufik nosib formok.